ntxuav txug 30 lawm os tus hlub. Cas no tsis hu no? Es hu cas no? Lawv twb yus npaj no 30 koj tseem nyob tsis koj a. Xyoo no muaj covid lawm, ces kuv xav tias lawv mus noj lawv tej lawv thaij YouTube ces kuv nyob no kuv saib YouTube xwb na. Es koj mus dab tsi tav no tuaj txog no na, ib tau peb hlis hlub wb sib ntsib, thaum koj tuaj kawg nkauj tav tsis tau them nyiaj kuv na. Kuv tseem nco, ntawd kuv muab sau lej tsis no. Tshuav pes tsawg no? Qhov no mas yog 150 xwb. 149. Yog, twb kuv niam coj kuv mus teb, mus kom luaj teb ces kuv luaj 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 ces kuv niam tias twb txog 30 no ces kuv mam nco dheev ces yog cas nim no tsis muaj nyiaj ces kuv tuaj kaw ib zaj nkauj saib puas tau nyiaj me ntsis na. Koj tsis tau them kuv ces kaw nyiaj tau nkauj, tau nyiaj tau nyiaj. Kaw tas zaj no no mas, nim no koj paub tias muaj covid tuaj, niaj hnub mus ua teb xwb mus yus tua tau qaib qus mus ua teb ces nyab laj twb tsis yuav ne. Es kuv coj tau faib kuv, muab xam nqe xwb. Es nim paub tias koj nyiam noj no. Kuv nyiam os, nyob ntawm no tsis muaj dab tsi noj, noj mij, ntsej muag ua mij tau tas. Koj cov plaub liab liab zoo ib yam cov kua mis ntag os. Tias ces koj qhib zog kuv hu tso, lwm hnub kuv muaj nyiaj kuv mam tuaj them koj. Kuv xav tias no no. Xav tias yuav txog 30 ces kuv xav tias yuav txog 30 no. Ntawd na. Koj sib tiag tiag li os, kuv nyob pem tsev noog na. Koj hu laib mas no. Kom tau ob npaim thiab. Tab sis no koj hu puas tau mas? Yog koj siab tiag tiag os. Tab kho kuv txoj kav npav no sab. Zaj no yooj yim zaj mas kho siab khuav, yog thaum ntej kuv noog kuv quaj quaj thiab os. Kuv tus nkauj tso kuv ntsia na. Nkauj quaj yam kuv thiab. Koj quaj thiab? Kuv mas, txhob hais, txhob hais cov lawv paub yom, twb yuav noj 30. Kuv mas tej thaum kuv lam quaj xwb, kuv tau quaj tiag tiag. Lam quaj xwb. Es zaum ib koj tuaj txog no koj quaj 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 cov. Qhov ntawd kuv lam quaj xwb. Koj lam quaj xwb. Yog, koj lam quaj kom muaj neeg saib neeg pab pab lam quaj xwb. Tiag mas kuv yeej tsis quaj. Li mas. Tsuas qheb kuv ua tag, kuv txoj kav npav no zawm caj dab na, pab kuv kho zoj. Nim yev, txoj twg kav npav no txoj siv xwb os. Txoj no siab ntawm duav li no, li nqhoo. Ua yog es kuv nim xav tias ua cas kuv lub ris no lawv ua lub zam zawm no na. Lub zam xwb, ua hlua tsoo xwb. Muab lauj saum toj no ho. No yog nyiag leej twg cev los koj tsis paub hnav na. Twb kuv pom nyob pem tsev nyiam nyiam qev hnav. Qev xwb tsis qhia lawv lawv thiab. Nyob hnab ces pom ces kuv xav nyob txoj no ka la vav kuv khi kiag no. Tsis yog, txoj no txoj siv. Yog, ua pab kuv khawm li. Tuaj los ces koj mus hu nkauj xwb, ib pliag mas khawm li. Txoj no kuv tsis nyiag li. Ces koj saib kuv hnab li os. Kuv mam saib tsev, muab kuv khuam. Yog, tsis muaj nyiaj tuaj them kuv los ces ntshai lub hnab ko thiab. Hu kom zoo na. Nge na. Yog, tuaj peb zaug nrov qab li. Thaum twg kaw nkauj kaw nkauj kuj tsis noog txoj hlua pob ntseg li mas kaw cas kaw. Ces kuv qheb lub los koj hnov, kuv hnov thiab koj kaw no. Npaj tau os. Tau ka. Tau raws. Qhov no kub kub a. Muab hle kiag los saum toj mas. Mas na. Yuav txug 30 lawm. tsis hu no. Es hu cas no? Kuv tuaj nug koj kuv tsis meej thiab. Es twb tias yuav txuj peb caug lawm no ne. Hu dua, hu dua. Yuav txuj peb caug lawm os tus hlub. Tsis yog hu no na. Es hu ua cas no mas? Yuav txog na, yuav txuag, koj tsis yog Hmoob dawb koj hu tsis tau. Yuav txog peb caug lawm os tus hlub no los. Maj mam hu kho siab kho mas, cas no koj hu cov neeg sib ceg xwb. Yuav txog na, yuav txog peb caug no. Yuav txog, yuav txog no yog. Yuav txug peb caug lawm os tus hlub. Tsis yog na, yuav txog peb caug lawm os tus hlub na. Koj kho siab mas. Koj tuaj txawj ua li twg li ne, thaum koj tuaj hais kuv. Pov Thoj los? Pov Thoj, koj tuaj txawj seev koj ne. Mas na. Yuav txog peb caug lawm os tus hlub. No puas yog? Hais no puas yog thiab, qhov tuaj tau ces hu mas. Suab qhov no no puas yog no ntag. Yog. Koj saib ntawm hauv TV ne. Hu dua ib zaug thiab. Tsuav koj mas thaum twg koj tuaj kaw nkauj, mas thaum twg koj kuj tab kaum siab tshaj plaws, koj txawm kuv tseem ntaus li me. Yog. Yuav txog peb caug lawm os tus hlub, cas yuav kho kuv lub siab ua luaj no. Hlais nplej tag nrho es paj nroj tsheb taws. Paj nroj tsheb na. Qhov no lawv tias paj dawb sav. Paj dawb, kuv nim paub tias paj dawb, ntau ntau yam paj ne. Koj li mas. Hu rau koj yuav xwb ces koj hu cas koj lawm koj. Kuv tsis kho thiab. Txog qhov twg ne? Zej zog sawv daws tuav pev zuj zaws. Koj mej los tau tuav pev. Tuav. Puas tas no qhov muab pov twm ne? Qhov no. Qhov no. Koj noj tau kev tuaj. Puas huv mas? Ua, kuv nyuam qhuav noj xya yim kaus toj. Ces noj fab qhov no kuv coj mus kib no. Ua li mas. Lim hluas nkauj lub tuaj kuv thiab. Ok. Yuav txug peb caug lawm tiag tus nco. Xyoo no es kuv twb tsis muaj koj. Nrog kuv pov pob li xyoo tag lus ib. Lub kuaj muag poob hauv lub tshav pob. Peb caug xyoo no kho siab tiag tiag li lauj. Lub qhov muag ntsa ntsoov tim hauv lub xov tooj. Pob ntsia xov tooj xwb. Twb tsis muaj tus hlub ces tsis ntsia xov tooj xwb as. Ntsia nram tshav pob. Ntsia nram tshav pob yog no na. Koj mas ho tus kuj tab kaum tab kaum. Lawv li nkauj zoo zoo yuav muab kho dab kho tuag li as, txhob kho rau yus nyiam mas. Lub qhov muag ntsia thoob plaws lub tshav pob. Los tsis pom ib tug uas zoo li koj lawm os. Peb caug xyoo no es tu siab tshaj plaws. nram tshav npoo, vim tsis muaj koj los ua kuv khub. 30 xyoo no kho siab tiag tiag li lauj. Lub qhov muag ntsia thoob plaws lub tshav npoo, los tsis pom ib tug uas zoo li koj. 30 xyoo no tu siab tshaj plaws. Tag os. Qw mas ua kuv txog siav tag li os. Ntag koj yooj yim Vaj hu, cuaj kho siab khuav koj hu cuag cem neeg na. Koj sim qheb mloog sob. Qheb tsis tau lawm, yog mus kho tag mas qheb tau. Tab hu no, koj sim qheb zaj thaum ntej kuv hu no. Thaum ntej. Tau kuv nrhiav rau, kuv xa koj tag ces kuv muab tshem mus. Paub tias kuv mus pem tsev kuv lub maiv nws muaj fais fab thiab, nws muaj internet cas na. Kuv muab xa koj, kuv muab tshem xwb. Mas kuv ces mus cem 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 nyab tsi os, nyab tsi os. Lawv mas tsis ua fais fab tuaj kuv mas, paub tias kuv xov tooj tag, tag roj ces pov tau ntev tshaj plaws li thiab. Tuaj nrog kuv nyob ntawm no. Tuaj nrog tau li ne. Nqa nyiaj, nqa nyiaj tuaj them kuv thiab mus tua tus dab qus tuaj ces nrog kuv nyob. Yog. Es ntsev tsis tau kuv zaj los? Tsis tau, kuv muab tshem mus, nws puv puv coob coob. Ces kuv muab xuav, kuv muab xa rau koj ces kuv muab xuav, tib thaum koj lub maiv, koj lub maiv tuaj kuv qheb kuv lub maiv koj saib. Nej puas muaj hoob nab? Muaj kawg. Mus hoob nab them nyiaj thiab os. Koj ces ib ntsis kuv mam mus tom tej tus kev fi xwb. Li, koj twb tsis muaj nyiaj them kuv, koj mus hoob nab los yuav nyiaj os. Yog, ces ib ntsis kuv mus tom tus kev xwb. Li mas. Mob plab heev tshaj tam sim no. Li ces koj mus tsev, es kuv khawb tau kuv mam xa koj. Puas tas kuv noj tas lub ncuav. Ub, tuaj vim toj siab tuaj, tsis tseg lub kuv thiab. Ces pab tsev os, es koj kho tau xa kiag kuv thiab. Li mas, mus noj peb caug twg thaij rau kuv saib na. Kuv xav tias mus noj peb caug Xeev Khuam no tab muaj kab mob tsis mus os. Xeev Khuam lawv tab tom noj hnub no xwb os. Yog, es hnov tias nej ua dab tsi no, ua peb caug thiab yog? Yog tias peb ua tab sis mas tshuav hnub no 16, ua tshuav ib hlis nkaus. Ua ib hlis thiab, nej ua qhov twg no? Ua rau tim lub roob Phuam Looj siab siab. Tim Pub Nyib, ze Pub Nyib, roob Phuam Looj. Pub Nyib nyob qhov twg na? Pub Nyib ces nyob Diam Npis Doo mog. Diam Npis Doo lawv cav cav yog. Ntov thiab, Diam Npis Doo cav cav. Kom peb nkauj tuaj hu tim ko na. Kuv mam coj koj mus hu suav xav thiaj koj li nrov. Kuv hu zaj twg ne? Xav saib hu zaj twg, hluas nkauj tso thiab. Daim av luaj peb nti os. Ua koj tsis khwv na. Kuv xim koj tuaj hu no thiab yom. Saib, ces kuv no koj xav saib koj hu zaj twg. Koj xav saib kuv lub suab phim hu zaj twg ces kuv hu kiag saud ntag os. Kuv coj mas muaj nyiaj rau koj thiab ntag. Kuv coj koj mus hu tim saud kuv them nyiaj koj thiab. Es nej puas sib tw dab tsi mas? Peb sib tw xeem cov nkauj ntsuab os. Nkauj ntsuab, nkauj ntsuab puas yog cov nkauj laus nyiaj ntsuab na? Cov nkauj ntsuab mas cov 18 xyoo rau hauv, tsis tau muaj txiv os. Muaj txiv mas tsis yog nkauj ntsuab. Pog laus thiab. Tsis yog, cov tsis yog nkauj ntsuab mas nkauj daj. Xyov tias kuv twb tsis nkag siab. Lawv tias nkauj ntsuab no ces ib co hluas nkauj tsis tau muaj txiv. Nws tseem tshiab tshiab, nws tsis tau qhib tsis tau tes ntawv li os. Nkauj ntsuab no mas muab 16 leej, koj tuaj saib koj nyiam tus twg ces. Cas ho muaj nkauj ntsuab cas ho tsis muaj nraug ntsuab na? Koj puas tau pom lawv movie tias nkauj ntsuab thiab nraug nab los? Nraug nab. No thiab sub, no koj hais no xwb os. Li xwb. Thov tias lawv luag nkauj ntsuab no es kuv twb tsis nkag siab thiab na. Lawv tias xeem Nkauj Ntsuab no ces Nkauj Ntsuab zoo ib daim nplooj no ntsuab ntsuab ho. Tej zaum li xwb. Nkauj Ntsuab mas yog cov xuv xuv es zoo zoo nkauj li os. Es tsis tau muab leej twg tev ntawv. Mas thiaj Nkauj Ntsuab, yog cov tev ntawv ces tsis yog Nkauj Ntsuab thiab. Ua no kuv ces kuv puas yog Nraug Ntsuab mas? Nraug Nab os. Kuv twb khuv xim tsis tau deev no ces tej zaum ces yog Nraug Nab. Nej ua hnub twg no? Peb ua rau hnub 16 17. Hnub ib hlis. Ib hlis tiag. Ho yog lub hli Hmoob mas hnub xiab plaub xiab tsib xwb. Yuav txog thiab, tsuas ib hlis nkaus, hnub no 16, 12 li tsuas ib hlis nkaus nkaus. 16 hli 12, 16 hli ib. Ib hlis nkaus nkaus. Koj mus dab tsi mus luaj teb mus luaj hav zoov luaj tab txhoj luaj ze pem nrim lawv muab txhov. Lawv muab txhov coj mus plhws kav hlau mas tsis muaj. Nej puas sib tw ncaws npas? Ncaws npas thiab. Ncaws npas thiab. Koj ncaws thiab. Kuv mas ncaws mas koj paub tias kuv mus ncaws pem zos mas kuv yeej tag nrho peb me nyuam me me. Me nyuam xwb. Li mas tej kuv paub thiab yom. Koj paub kuv mus txog pem zos mas kuv tsis ntshai leej twg na, me me. Cov loj ne? Cov loj tsis hais txog. Koj tsis ntshai cov me xwb. Cov me me cov nyuam kawg kawg. Lab tsib rau hauv kuv tsis ntshai tug. Lab tsib mas tej zaum 11 xyoo rau hauv. Koj tsis ntshai tug li. Tsis ntshai tug. Cov loj zog koj tsis ncaws nrog thiab. Cov ntawd kuv tsis ua si nrog. Nrog cov me xwb. Li mas. Ua yog nej tau ua no, sau kuv ib zaj rau hauv mas. Yog, yog, tej hnub kuv nco qab hu koj yog. Kuv hu zaj twg mas? Yog tias kuv xav xav tsam kuv ho hloov siab ho hu dua zaj na yuav hais koj yuav hais leej twg na? Hais kuv thiab mas. Ces koj kuj, kuv yuav tus sau. Koj sau koj tus lej xov tooj rau kuv, kuv txog tsev ces kuv xav tau zaj twg kuv mam hu tuaj koj. Li yog, tsis pom koj tus npuj es. Kuv tuaj los koj tus kuv mam hu tuaj koj. Yog. Koj tsis tau them nyiaj kuv, kuv kuj sau tseg. Ok. Mas kuv mam hu tuaj koj tias hnub koj saib koj hu zaj nkauj twg los zaj kwv txhiaj twg mas. Kuv mam mus xaiv lub pob thiab, hnub ntawd peb laim pob thiab. Laim pob thiab. Puas ntaus tuj hlub na? Ntaus ho, ntaus tuj hlub thiab laim pob thiab, tshuaj qeej tsis kho pob. Tshuaj qeej tshuaj ncas tej yog. Kuv xav tias koj puas paub li mas. Qeej mas kuv paub me no. Me thiab. Ncas mas kuv tshuab tshuab peb rab los. Yog tias txhob tshuab tsam los. Ces li na. Mus na. Kuv mus os. Es hnub twg no mas hu kuv thiab. Li mas kuv mam hu rau koj, seb koj đăng ký zaj twg kuv mam hu rau koj thiab. Es puas muaj teb chaws nrog tuaj na? Mus kab mob lawv tsis tuaj. Ua yog peb xwb. Li kiag xwb. Kuv mam li them, kuv mam li ntshe hlo tuaj txog ntua mas kuv mam li hu kuv zaj rau zaj plaws mas. Saib kuv tus hluas nkauj puas khib os. Yog, yog, tej mus txiv tas no kuv xim koj. Ces li xwb kuv mus. Kuv zaj twg mas qhia kuv zoo mas. Xyov a. Hu xav txog zaj. Ntev tag npaum no. Ua qhov kuv no seb. Ua qhov hu kiag. Kuv cov koob thaij cov phooj ywg thiab pom thiab. Hu seb. Kuv mas kuv ua tau npawg Tooj thiab. Li koj hu txog ib leeg nqe. Teb tab npaum li no mas nrog. Tab sis tsam ib hnub koj tus hluas nkauj tsis tuaj ne. Es koj kuj thaij kuv ces xa rau kuv niag hluas nkauj. Kuv coj koj mus tias xyov yuav muaj hluas nkauj tuaj muab paj muab nyiaj txiag koj thiab, muab dab tsi ne, muab paj khi thiab. Tuaj pub rau koj mas kuv mam li thaij tag nrho rau koj, kuv mam li muab xa mus rau koj tus hluas nkauj. Es tsam thaum ntawd kuv quaj quaj, tsam kuv zoo zoo siab ces kuv cia xiam thaj ne. Zoo siab yog ib yam, chim siab ib yam. Ua yog. Ua cas kuj tau. Zaum no kuv mus hu kom ua kuv hluas nkauj khib tshaj plaws. Li mas. Mus, mus na. Mus tuaj. Nyob zoo koj nyiaj tuaj them li tso na. 200,000 koj os. 200 xwb. 200 diam twb them tsis tau li sav. Mus os.